So tin mas punto den e landspakket y den e parti di impuesto ta reforma fiscal y den e puntonan menciona di Hulanda nan a bisa cu Aruba lo mester sondia e posibilidad pa introduci un BTW of un ABB, un sistema di ABB, e ta Algemene Bestedingsbelasting manera nan conoce na Boneiro, di 12,5% BTW. Dus e ta un, pa mi un encargo bay studia e posibilidad. Kiko ta posibel, anto hasi e vertaling, bo por bisa, na bo economia, na bo sistema, na bo departamento di impuesto. Pasobra un departamento di impuesto mester por carga tambe un sistema di BTW. Nos conoce diferente sistemanan di BTW rond mundo. Aruba mes ta un pais cu a adapta y adopta e sistema di BBO na 2007, ora introduci esaki. Tambe un cos cu nos conoce tambe na Sint Maarten. Dus e ekipo di trabou a bay Sint Maarten, a wak con ta funciona. Y a bisa cu esaki ta un sistema di impuesto cu nos por carga. Awor cu nos ta tanto aña despues, bo por bisa, ok, e sistema aki ta ja, sterk verouderd y e tin su dolornan cu ta duna, ta trece cune, no? Cu e ta un sistema cu ta cumulativo, den cada transaccion e ta carga e impuesto, e BBO, y mas transaccion bo tin, mas tanto e peso di impuesto ta ariba e prijs final di e producto. Y nos ta mira cu nos economia, nos por bisa gemiddeld 2,3 schakels, of sorry, 1,3 schakels tin, pero tin cierto branchesnan cu conoce 2, 3 schakel. Y ora bo tin hopi presion ariba bo presupuesto pa genera mas entrada, pasobra nos no mester lubida, no? Nos ta den un situacion financiero hopi precario como pais. Dus den e aña nos dilanti nos tin bay genera mas entrada di impuesto, mester baha e gastonan pa asina ey nos por tin un balansa den nos presupuesto. Ora bo ke genera mas entrada, e BBO, sistema di BBO no ta bay funciona, pasobra bo ta bay belast cierto transactiesnan mucho mas y e ta cosnan ta bira impagabel. E por agilisa e proceso, un sistema di BTW, bo ta wak cu un sistema di BTW, si bo compare cu e sistema existente di BBO, un BTW ta cobra impuesto tambe bij de grens. Nos ta importa hopi, of bo bisa tur producto cu nos ta bende, nos ta importa. Awoki momento cu bo importa un producto, bo no ta paga BBO, bo ta paga solamente ora bo bende. Un sistema di BTW si ta belast, bo por bisa, e comercio of comerciante bij de grens. Caminda cu nan caba bo ta haya un parti di impuesto cu Y tur hende. Y tur hende. Si mi yiu manda bestel algo of Amazon, e tambe ta paga BTW. Exacto. Awor Si aki ami no ta pagando bestel, BBO. No, e no ta paga BBO. Si ami bestel mi bukinan via Amazon, bestel zapato, bachi, whatever cu mi cumpra, mi ta paga invoerrechten, pero mi no ta paga BTW. Den e caso einan bo por bisa, ok, bo ta haya un extra plus den caha di gobierno, pasobra bo ta garando un grupo of un grupo ta bay contribui cu no ta bezig contribui awo. Bo ta calcula nunca cuanto esey bo ta perdi gana? Si, nos ta, nos coleganan di Economische Zaken, Daisy, sigur a haci un sondeo ariba, haci un studio di e, ban bisa, informele E coy ta hopi sector. grandi? E Mi tin cu compra haña e online? rapport final di nan, si. Pasobra nos ta wak hopi hende ta haci negoshi riba Facebook. Millones? Hopi hende, e lo por ta den millones. E lo Pa por ta bosnan? den millones. Pa nos, claro. Pa gobierno? BBO, bo ta wak hopi hende ta haci negoshi riba Facebook, nan ta bende productonan di cabei, productonan di huña, nan ta haci trabou na nan cas sin cu nan ta registra na Camara di Comercio. Dus mi kier mira di berdad den futuro E ta un pandemia. competencia inhusto tambe, no? E ta un competencia inhusto pa esnan cu si ta paga, no? Y esey ta algo cu cada bes nos ta haña como critica van, señora Pieters, ami si ta cumpli, ami si ta paga mi huur, ami si ta paga awa, ami si ta paga coriente, mi ta paga permiso pa mi trahadónan, mi ta paga loonbelasting, mi ta paga BBO, y tin un shon cu ta haci cabey cu huña na su cas cu no ta paga nada. Kico bo ta haciendo cu ne? Mi ke mira un joint effort tambe cu Camara di Comercio, mi ke mira un joint effort cu ATIA. Pasobra esaki no ta solamente un problema di Belastingdienst, e no ta un problema di Departamento di Impuesto, e ta un problema pa nos pais, pasobra esnan cu ta contribui e peso di impuesto na final ta mucho mas grandi riba nan, pasobra esunnan cu no ta contribui uiteindelijk ta nos tin cu bay paga mas. No? Dus e mester bira un joint effort caminda nos ta yama, haci un call to action pa tur esnan cu no ta contribuyendo pa contribui. Anto por ta bo ta pone mes, pero pakico mi tin cu bay contribui? No, nos no ta drenta den discusion unda e placa ta bay, si e ta worde bon inverti si of no. Pero eventually nos tur lo beneficia si di entrada di impuesto. Nos careteranan, nos sistema di educacion, nos openbare veiligheid. Si nos ta bisa, nos tin un kia cu mester wordo renoba. E pensioen cu tin cu wordo paga. Studiante cu ta bay studia afo. Di unda e placa ta bin? Ta di entrada di impuesto. Dus si nos kier biba, nos kier tin un calidad di bida un tiki mas halto riba e pais ki, mi ta kere nos tur lo mester cuminsa contribui y nos tin cu siña di nos erornan. Pasobra ora cu e pandemia a dal nos tur, nos tur a mira gobierno cu kico gobierno por yuda mi. Gobierno por yuda mi cu un fase, mi por haya un loonsubsidie, mi por haya un tipo di uitkering pa mi survive. Si gobierno ta tin e sumanan berdad di impuesto cu nos por ta tin un buffer, nos mes lo por a paga e fase, nos mes lo por a paga loonsubsidie. Bon, fase wordo paga door inkortingen, pero nos mes lo por a acapara hopi di e golpi cu nos a sufri door e pandemia, en bes di bay fia afo y en bes di bay haya bo tambe cu un condicion cu ta asina estricto cu bo tin cumpli cu ne den futuro. Pa bo haya placa. Pa bo haya placa, exactamente.